Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ang muak ing ei. Subscribe hong piate zongin ah hong share sakte tung le hong etsakte tung nakpi takin ah ka lungdam hi cih lungdamna thu hong gen nuam ing ei. Tuni in ah Russia kumpipa Putin in ah kisuan mahmahna ci leh kipak mahmahna maw, nuam mahmahna le bang hiam khat tawh thugenna nei in ah tua pen tuinuai drone pen, tuinuai a maw, drone lengsak thei, tua pen kuamah kapkhiat theih lo ding ci, tua thugenna nei. Nihna i gen ding pen Sudan gam buaina, hitek mi kithat ziahziah in ah sisan bang pen van panin ah ki satellite tawh et uh ciang kimu thei hi ci maw. Thumna ah NASA te in ah tu in ah vanleng a ging lo penpen a len dan, tua a bawl uh pen tu in ah khat zo ta uh manin ah sin ta hi ci. Tua ciang lina Israel in Gaza gam va kap gawp leuleu in ah a hang pen amau mi khat kithat ahih manin amau va thuk in ah mi tampi tak kaplum hi ci-in ah gen uh hi. Tua ciangin ah Pakistan gam buaina zong Pakistan galkapte a om hi siat pen TTP maw, TTP te tapongte in ah kap in ah mi sagih si in ah 17 liam hi cihte a banban in ah gen suk ni maw. Awle, tu in ah a masa in ah ka khualzinna panin ah nasi pian ing in ah, khat veivei ciang ah cih dan maw, tua dan pen tam mahmah kha ding in ah bangbang ahi zong nong na theisiam vo maw, video kong bawl loh ding lah lemsa lo ka hih ciang a, i dan in ah khat le khat i theihna kihawm sawn leng ut i hih ciang a, tua hang a damsam lo ci mai dia maw, Mizo pau zong hi kha in ci-in ah nuamsam lo maw, ka awm sung khat themcik khat khua vot pian leh lem pha lo pahpah thei e maw. Tua hi ciang a damtakin ang gen suk hiathiat ning ei maw. Awle, Russia kumpipa Putin in ah kipak mahmahna le tungnun mahmahna khat tawh thu gen in ah bang gen hiam cih leh tu in ah amau pen a min khat phuak in ah, Poseidon ci-in ah, Poseidon drone ci maw, Poseidon drone ci-in ah. Tua Poseidon drone pen tuinuai ah i lut cece ci ni maw, leng cece ci kei zaw in ah, lut cece in ah a utna peuhpeuh ah leng thei, pai thei, lut mengmeng thei in ah, tuinuai tembaw khawng zong kapkham thei. Tua ciangin ah tua pen mihing tuan kul lo ci maw, mihing tuan kul lo in ah vanleng dan nam khat suak mai vem. Mihing dan, mihing tuan kul lo in ah ama thu a mun a pua pan a kicontrol thei in ah, tua panin ah missile kapkhia thei kik ci maw. In ah missile kapkhia thei kik in ah tua pen lauhuai mahmah in ah, hih pen bangci dia i missile hoih penpen tawh kap uh leh zong kha man lo ding hi ci. Hoih cih taka hoih tuinuai lampang a drone neih thak uh maw. In ah tui en drone cih ciang vantung lam a leng ding bek i sak leh tuinuai nangawn ah zong mi in ah lengsak ta na hi mawk ei. In Putin pen nuam mahmah tu in ah lawhcing takin ah kitest khin ta hi ci-in ah lawhcing takin ah thu gen maw. Tuinuai ah mihing pen pa ngiat lo a tua dan a a ututna pai thei a control thei cih pen haksa mahmah, bawl haksa mahmah ding hi ve. Gentehna in vantung a bel ahih leh ei le van kikal ah hong dal ding om khol lo in, inn sung mun khat pan a control thei mate. Ahi hang a tua pen tui pen taktak a, a dal hi pah hi ve maw, tui in a lai khempeuh a dal hi in, ahi hang tua sungah kicontrol thei a, a bawl thei uh pen lamdang. Tua ciangin a lamdang kik khat pen bang hiam cih leh kikapkhia man lo ding a cih zah dong maw. Bangbang in a kapkhia man lo ding hi, hih lian pen thautang ka sawm peuhpeuh kap thei ding hi ung cih tua gen pen, tua pen a hoih mahmahna le a lamdan mahmahna maw. Tua tak ciangin ah, pawlkhatte in ah bang hang a hih Putin in ah Russia kumpipa in hih pen hong pholak hiam ci-in ah gen in ah ngaihsut dan om hi. Amau i khantohna khat hi ci-in ah a ngaihsun om in ah, tua ciangin ah pawlkhatte in ah Ukraine te a vauna kawm le US te a vauna hi. Bang hang hiam cih leh Ukraine te tawh a kihona uah a kammal uh pen amau yatti ding ci ni. Tua tengah khawl ngiat ding. A kammal uh laih lo ding. Na ngap tantan uh kido pen ngap lel ung cih dan nam khat in ah kitona dan nam khat zong suak thei hi. I galte zong lau tuam hen cih dan khat zong hi thei hi ci-in ah gen uh maw. Awle bangbang ahi zongin ah Russia pen maimai lo. US te Tua pen galvan khawngah pen i tehkakte a theite na gen cianginah US te i neih pen Russia ten a neih loh pawlkhat a om sam hanginah Russia te i neih pen US ten a neih loh pawlkhat om inah, a kilau lo tuak hi, mal le mal a kido dih hi le zong maw. Russia pen tua dan lamah. Tua cianginah i a missile te uh zong bangci dah a kap sawmna uh kipelh vet lo a, themcik zong kipelh lo a, kapkhak citcetna cihte pawl le, a lenna maw, thautang mang hileh a ganna, tua pen a gang penpen pen Russia te ah. Ina USA te i ball te, missile te khawng zong delh pha lo dan khawng a kigen om maw. Ina a hiang bomb a nam tuamtuam om maw. A hiang ina i dena i gensa dan mai-ah US ten a bat lohna om ina, tua ciangin a Russia ten zong US te a bat lohna om, gentehnan, bomber vanleng i cihte maw, B vanleng a cihte uh, tuate khawng bang pen Russia ten nei tuan lo leuleu maw. Leinuai vuhsuk ngetngetna cih nam khawng bang zong US te bek ina nei leuleu cih dan hi ina, amau pen i tungnunna bel khat tek nei uh maw. Tua ciangin a kidelh phak lohna zong pen nei ciat veve uh cih zong tua zong gen nuam hang e. Tua ciangin a i nihna lut sung ni ina Sudan gam buaina pen nasia lua ci. Sudan gam pen amau buai cih takin buai ina, amau zong leitung bel hi ca i mit keuhsakin khuavak pian le khuadaksak pian leng gam khempeuh a buai lo taktak na om lo mai e maw. Tua hi cia UN khawng ina, ei Kawlgam uh buaipih teng tung ding i cih leh tua dan na hi peuhmah lo, amah leitung pen buai lo taktak na om lo ahih cianga, ei a bek tawh mi na buai lo. Mi gam tawh zong amau na na buai khawm mah ahih cia tua hanga a kum a kum a i cia a sawt ahi ve maw. Tua hi ina Sudan gam zong pen buai ina amau sunga thautawi ahi RSF a kicite, tuate pen tu ina hong thahat kik mahmah ina, amau pen cikzet nei vet lo ina mihing a om zahzah man ziahziah, kaplum ziahziah mah hi ci. Tua dana kaplum in mi bang pen, bangci dah a matte uh mun khatah koihkhawm in kaplum in tua bang kiciang venvan ina, tua kiciang venvan pen a et uh cianga ci ni, a et uh cianga satellite pan vantung pan a et uh cianga tua misite nangawn kimu bek tham lo ina, tua misi luang maw, a luangte, a si luangte, sisante nangawn zong mu hi ci ve. Tua hi cianga tua zah donga maw taw, tua zah donga mi tungah itna nei vet lo a, cikzetna nei vet lo a, that ziahziah RSF te pen kimawhsak mahmah. Ahi hanga bilbel leuleu a, amau pen a thu a ding kip uh ina, tua khuapi maw, i Sudan khuapi khat ci ni, tua bang pen tu ina la zo ta uh ci e maw. Tua bang pen amau la zo ta uh ina bang ci hiam cih leh, tu ina Sudan pen a gam uh pen kikhen kham phak ding hi suak ta mai ve maw. A lai pana kikhen kham ding ina, nitumna le nisuahna cih dana pen a uk thunei a tuamtuak hong hi dingin, a Sudan kumpi lian taktak pen thahat lo mawk ahih cianga, tua tapongte nang zo lo. Kawlgam kumpi i cih, Kawlgam vai tawh gen le hang kumpi nih nei dan pian khat a i om dana maw mipite dia. Tua dan khata om hi, amau zong tua dana om hi. Ahi hang a poi mahmahna pen hih RSF te ina bangci dia dop nei lo taka deih taka na a hih gawp uh mi khua thah ziahziah pen tua pen poi mahmah a ci ding maw. Tua khat om. Tua ciangin ah satellite panin ah denin ah i gen mah bangin ah a et uh ciangin ah tua khuapi ah mun sagih bangah pen sisan a vung keukau, a kicing keukau ci zaw dia, koi no tel zaw nei vom thei keng in ah tua pen mu uh hi ci zen ai ve, na se lua. Tua ciangin ah i hih RSF ten mipi a muh peuhpeuh uh man in ah that ziahziah i cih tawh kisai tua lak panin ah khat a taikhia thei khat in ah a genna, hi mahmah lo, cikzetna nei vet lo in ah a banban in ah hong that miahmiah hi mah hi, kei pen Pasian thupha tawh hong taikhia thei hing ci in ah gen maw. Tua ciangin ah thumna, NASA in ah vanleng a ging lo thei penpen a len dan, a lengkhia ding vanleng bawl ngiat uh e maw. Tua pen California ah lengsak uh ci in ah, USA a omte bangin thei zaw kan ni uh ci in ah, California ah pen lengsak uh in ah NASA te in ah, tua pen genkhol vet lo uh ci zen ai ve. Genkhol vet lo uh in ah vantungah lengsak in, a hiang vanleng dangte pen ging dada liang ding ci pak aw. A hiang tu tungate pen ging dada khol lo in ah ging vet lo a leng dan, a leng dih a bawl uh ahih cianga, a hianga min pen lamdang sa lua ahih cianga tua a muh cianga man khawng na zaih gawp man veve uh ci maw. Man khawng na zaih man veve uh inah i kithei veve ci ni. A hiang inah hih NASA te inah amau i sawmna pen vanleng a ging hanga mi i buaina, tua a ging deda hanga i leitung a dia nawngkaina maw, om ahih maninah vanleng pen a ging lo thei penpen a len dan, tua cianginah mipi a dia nawngkai lo thei penpen a lenkhiat dan, tua dan dinginah vanleng pen a design tuam khat kisam hi cin amau bawl inah hiah i muh dana a muk zum zeza, mi phut nading mahmah banga hih dana zumsak se ve. Hih pen bang hanga zumsak zeza i tam i cih leh a len a gan nading zong hi thei maw, huih dal lo ding ahih cianga a zum le maw, a zum theithei pen huih dal lo. Tua ahih cianga amau inah tu inah khatvei kitest khin pana i ki update to zel dinga, mailamah pen vanleng, gal vanleng khempeuh ahi zonginah vanleng khat peuhpeuh ging vet lo a len ziahziah thei nading, tua pen ka hanciam pen uh hi cinah gen inah, hih tawh kisai hong lawhcin zo zenzen uh ahih leh, hong bawl zawh zenzen vua leh tua ciang zong pen lawhcing khin mahmah ci ni. Aia amau deih dan bang lian nai lo inah bawl lai uh ahih cianga, tua hong lawhcin a hoih tai a cih theih vua leh pen kum 50 sunga na lian na thak a kibawlkhia masa penpen a lian tham a maw, tua hong suak ding hi cinah ciaptehna kinei hi maw. Tua cianginah a lina Israel inah Gaza kapgawp mawk ahi ve. Israel inah Gaza te kapgawp inah tua tawh kisai inah mi zaval si hi cinah Israel ten gen inah mi zaval si ci. Hih a kapna tawh kisai IDF Israel galkapten a genna ah Israel galkapte khat pen Hamas te inah hong that uh ahih manin, hong thahsak uh ahih maninah tua hanginah hih daninah a kikap hi. Tu inah ahih leh kithukimna a omsa ahi, Hamas le Israel te i kilemna a omsa thukhun banginah a kigamta hi, thukhun kizui kik ta hi cinah gen hi. Kidona pen a omsuak ding hi lo hi cih dan suak ve maw. Tua hinah US inah bangci daninah kam hong pau hiam cih leh, hih kilemna ah Israel le Hamas te kilemna ah i Hamas te hinah thau tawi a, ahih kei leh Israel galkapte a khoih limlim nak leh Israel inah a hun zui a thuk kik thei lianlian ding cih pen i thukimna om hi ci ahi ve. Tua hi cianga zong hun pian zong suak ve maw, i US inah Israel te hun veve. Mawh a sak mahmah uh hanga a kawma bel dinpih teitei veve maw, Pu Donald Trump pen a thupitna khat leuleu maw. Tua hinah Israel ten pen tua dan thuhkikna khuan nei hi. Tua ahih maninah Hamas te aw, Israel te pen na kamciam na thukimna bangmah un a khoih kei un. Na khoih ngeingei vua le pen IDF te inah a hun zui, a hun zui inah tua dan inah hong gawt inah hong kapgawp thei den ding hi cinah gen hi. Tua cianginah Hamas te inah thugenna hong nei leuleu inah Hamas te in bel bang ci hiam cih leh, ko tua dan inah Israel te kap lo hi ung, ko tua dan inah Israel te that vet lo hi ung. Amau pen hih danin thakhat thu in hong kapgawp inah mipi 104 si inah a liam zong tampi tak om hi cinah Hamas te inah gen inah, bangbang ahi zong bel Hamas te zong pen a pau zah dih vua zong a pau ngam nawn pha lo, buai mahmah ta cih bel kilang maw. Israel ten thuk kik ngekngek napi in a kihona kisiasak vet nin, ngap le ngap, kido vet leng ahi ve cih dan pen Hamas ten ngam nawn lo. Bangbang hileh i thukhun hong zahtak un lang kap nawn kei un, ko mi tam si luang cih dana a ngenngen lam, a thusiam lam zong lah hi ven cin, a lel lam, a gual lel lam, a ngap nawn lo lam a ding ta ahih cianga Israel pen tungnung mahmah ta, lau mahmah ta uh cih kithei maw. Awle, ngana le a tawpna lut sung ni inah Pakistan buaina pen, Pakistan zong pen amau buai cih taka buai, tapong zong amau khawi ahih cianga hauh cih taka hau in, tua tapong ten India te va khoih khoih inah, India te hong heh e maw, India te hong heh inah, Pakistan ten pen tapong khawi hi, gamgi kim a omsak hi ci cin Pakistan awlmawh lo. A hiang tua thautawi a khawikhawi Pakistan gam sunga om tapong pawlkhat in Pakistan te hong kap kik mawk ahi ve, tun aman zong ning pian ta ding ahi ve tapong khawi pen maw. Ei Kawlgam dan mah a India, Pakistan khawng a zong, India khawng a zong ci ni thautawi tampi tak a om ahi ve. USA bang a pen thau tawi tam zaw lo dia, inn kim a thau om di ve. A hiang a, hih ei lama thau tawi dan nam hi lo, amau ei lama te pen a phoih phoih a om hi cia, tua phoih khat le phoih khat zong kilem kei le kido thei lai hi cia maw. Tua pen a poi mahmah na hi na. Pakistan gam a zong pen TTP te ci na, TTP te na Pakistan galkap om hithiat kim lai pen mawtaw tawh pai maw, tua pen na ambush ina mi sagih kap lum pah lian ina 17 liam hi ci na gen uh. Hih tawh kisai pen Pakistan te zong nak heh lua, a gal, amau deihsak taka a gam nawl khat a omsak kiaukiau te uh ina ama i kumpi galkap, a galkapte hih zah a hong kap pen na sa mahmah ta e, tu ina i pan la mahmah palik le galkapte ina Pakistan lamten zong maw. Ina thuk kik ngiatngiat uh ei ve. Thuk kik ngiatngiat uh ina khauh pai mahmah thuk vang lak uh ciang maw. Tu ina bang gen hiam cih leh Pakistan kumpi lampang pan ina hih dan a hong bawlsia, Pakistan palik a ia kumpi galkapte a bawlsia pen, a makaipa uh kitheikhia ta ina Ahmad Kazim, Ahmad Kazim hi na, hih Ahmad Kazim pen a man thei, ko khut sungah kumpi ah hong puak thei nam vua leh amau sum maw, Pakistan sum teng, teng za pia ding ci ngiat mawk ai ve, khauh pai veve maw. Tua ciangah hong puak thei nam vua leh teng za hong pia ding hi ung ci ngiat. Tua ciangah mat sawm lua mahmah ta cihna bel kithei maw. Tua ciangin ah i Pakistan te in ah bang ci hiam cih leh migilo pen, tua banga a gamtate pen tu ciangciangah 368 kithat khin hi ci. Tawm lo veve tak ai aw. 368 pen tawm vet lo ding maw. Migilo. Tua ciangah buai tuam khin mahmah veve ding uh hi ci kilang. Tua ciangin ah, tu ciangciangah pen a mat uh pen migilo lian a, i bang cia a theih sitset uh, a mat sitset uh pen 1124 man khin ta uh ci. Pang mahmah uh cih pen kilang ai ve. Pang mahmah uh, hanciam mahmah uh cihna ve. 1124 man khin ta cih mawk pen, khauh taka migilote zong ngiatngiat uh hi cih pen kilang. Tua ciangin ah, migilo lah ahi lian lo khat a om in ah, a hiang migilo diak upmawh maw. Tua pen mi 6181 ka man uh hi ci mawk ai ve, upmawh maw. Thautawi hi cia, bang cia a thautawi lai mu sitset a mat ahi lo. Upmawh pen 6181 ka man uh hi ci mawk in. Tam man veve tak ai ve. Ka gennopna khauh mahmah. Mata, migilote a zonna uh maw. Nasia takin ah zong uh hi cih pen kitel hi. Awle tuni in ah i news gen pen news a na hi phial zongin ah, nang i ngaih hun ding tel lo i ciang maw. Tua i ciangah i gen masak penpen in ah Putin, Vladimir Putin in ah, tui nuai drone ka bawl ta uh a, kuaman kapkhia thei lo ding hi ci in ah a hoih nang gen. Tua ciangin ah Sudan gam zong buai in ah tu in ah phel nih bang kisuah ta a uk maw, nitumna le nisuahna cihte ahi zongin ah, tua ciang NASA in ah vanleng a ging lo bawl in ah tua leng khiasak hi cih ahi zongin, Israel in ah Hamas te nasia takin ah kapgawp in ah mi 104 si cih ahi zongin ah, Pakistan buaina ah, TTP te in ah a kapna hangin ah a galkapte uh sagih si in ah 17 liam hi ci ahi zongin, tu ciangciangah Pakistan kumpi in ah migilo 368 that khin in ah 1124 pen man khin uh a, 6181 pen a upmawh uh man hi cih pen tuni in ah i news i gen a thubulphuh, i thubulphuh, a thulu gawngsin zaw deuh teng a gen hi hang e. Awle nong na share sak ziahziah vua le maw, nakpi takin ah lungdam ei leh.